Re a o amohela ho tseba ka morero. Sethala sena ke seo sona re qoqang ditaba tsohle tsa tshebetso ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re tla qoqa ditaba tsena ka mekgwa e mmedi. Re tla tlisa melaetsa e hlahang ka hara morero e hlokwang ke setjhaba. Re tla boela hape re dumella setjhaba hore ka dipotso, ditataiso le dikgothaletso re tle re thehe sehloho seo re tla se qoqa. Ka mantswe a mang re tla sebetsa le lona haholo hore le tle le re fe dipotso tsa lona hore na le batla ho tseba eng ka morero. Diqholotso tseo le di fumaneng mona morerong ke difeng? Dipelaelo, mafosisa e ka sena le ditabatabelo tsa rona ke difeng? Re tla etsa bonnete ba hore ditaba tseo kaofela di a hlahella mme re qoqa mmoho le lona. Ha re tsamayeng leeto lena mmoho ho tseba ka morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho. Re ya le dumedisa babudi kgaolong ya 14 ya tseba ka morero. Letsatsing la kajeno re tlo bua ka ditaba tsa phalliso hobane ka hare ho mesebetsi ya morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho ho na le mesebetsi e tlamehang hore e etswe ho dumella kgaho ya matamo e ka setana le meaho e meng. Mme kajeno re tlo bua ka phalliso ya dimela hobane e le enngwe ya thepa e ileng ya angwa nakong ya kgaho ya letamo la Katse le letamo la Mohale. Letsatsing la kajeno re memme Ntate Bere Mosiwa yeo e le mosebeletsi ya disitseng serapa sa dihlodilweng Katse Botanical Garden e le moo tse ding tsa dimela tse ileng tsa fumaneha hore di ka kwaelwa ke metsi nakong eo metsi a bokellwang ka hare ho letamo la metsi a dihlaba tsa Lesotho. Jwale di ileng tsa tlameha hore di fumanelwe lehae serapeng seo. Re a o amohela Ntate Bere. Ke a itebela mme Mabasia ho ba karolo ya lenaneo lena la kajeno hore ke tlo tla ke hlalosetsa setjhaba sa Basotho ka taba ya kapa mosebetsi wa Katse Botanical Garden. Na Ntate Mosiwa o ka hlalosa tshebetso ya hao ka hare ho serapa seo. O re manollela mabaka a susumeditseng hore ebe serapa se sa dihlodilweng sa Katse se qeteletse se bile teng. Okay me. Ha ke manolla taba tseno nka qala pele ka ho hlalosa hore mane serapeng sa dihlodilweng sa Katse ke sebetsa ke le curator ka sekgowa ha e hlaloswa. Mme ha ke hlalosa ona curator ke nka hlalosa ka hore ke motho e leng hore ke modisa wa serapa seno no ho bona hore tshebetso e tsamaya hantle ya letsatsi le letsatsi serapeng seno. Mme ha ke fetela tabeng ya hore na se ileng sa susumetsa hore serapa sena se qetelle se le teng na ke eng. Nka hlalosa hore pele ho ka ha ba etswa kgago ya letamo la Katse ho ile ha ba le boithuto be leng hore bo ile ba etsuwa. Mme bo ile ba etsuwa ka kgohlong eno e leng hore ke ya Madiba Matsho le ya Boko e leng dinoka tseno tse pedi tse leng hore di ile tsa kwalwa ho etsa letamo lena la Katse la Katse. Mme boithuto bono be leng hore bo ile ba etsuwa ho ile ha fumana hore hona le ditlama tse leng hore ke tsa bohlokwa ka hara dikgohlo tseno. Ditlama tseno ke tsa bohlokwa ka hare ho naha ya Lesotho hobane ha di fumanehe dibakeng tsohle tsa naha ya Lesotho. Di fumaneha dibakeng tseno tse leng hore di phahame kapa ka mane ka maluting kapa dithabeng tsa naha ya Lesotho. Mme ha di fumanwa ka bakeng tseno tse jwalo tse ke di hlalosang di boetse di bonahala di le tlokotsing. Di tlokotsing ka tsela ya hore di a sebediswa ke batho. Ba di sebedisa hantle kapa ba di sebedisa hampe di tjhekwa ka matla. Mme ka hodima monono e nngwe e leng hore ke a bohlokwa e laetsa hore ditlama tseno tle di tloswe bakeng seno ko hobane tse ding tsa tsona di sebediswa ke bona tjhaba seno sa monono. Di sebedisa e le direngwa tsa bona bakeng sa ho besa e le ditlama tse leng hore ba sebedisa e le meriana e leng hore ba iphekola ka tsona. Tse ding tsa tsona ditlama tseno ke ditlama tse leng hore di a kgabisa. Mme ha ke fana hore na hula tla buang hore serapa sena se be teng ha ke tswela pele. Boithuto bona ha bo qeta ho etsuwa ho no sena morero sethatong sa hore ho tla ba le serapa sa mofuta o jwalo. Di ile tsa falliswa bakeng seno. Mme phalliso ya teng e ne le ka tsela ya hore di a pholoswa. E ne le rescue mission ha ke bua ka Setaung. Hule ha falliswa tsa ha pholoswa ditlama tseno ka bakeng seno pele metsi a ka kwaelwa. Mme ho pholoswa ha tsona monono di ile tsa beuwa sebakeng seno.
se hona jwale se re se bitsa serapa sa dihlwedileng kapa Katse Botanical Garden. Sethathong ho no sena morero jwalo ka ha ke bontshitse, empa ho ile wa bonahala hore e le hore ditlama tsena na ka ha ke letlotlo la setjhaba sa Basotho di tlameha hore di phele la e le hore di tlisitswe ka mane, mme nako e di ketang ho bewa mono e le hore di phele hule wa thewa serapa sena se re reng ke Katse Botanical Garden, mme ka mora hore se thewe e so thwe ke serapa seno se ile sa tlameha hore se etse mesebetsi yohle e leng hore e etsuwa ke dirapa tseno tse thweng ke di Botanical Garden. Mme ha ke hlalosa hore dirapa tseno nona di sebetsa ka tsela mofuta ofe, ke bontshe hore ha e se e etsa mesebetsi yohle e leng hore ke ya di Botanical Garden, ho sona le mesebetsi e leng hore ke ya di research kapa boithuto, ke mesebetsi e leng hore ke ya ho ruta setjhaba kapa le bana ka ditlama tsa Lesotho, ke taba ya bohahlaudi, mme ka hodimo ke taba e re reng ke ya paballo kapa tlhokomelo ya ditlama tseno bakeng seno. Mme ha ke akaretsa taba tsena ke bontshe hore tshebetso ena hore e tsamaye ka tsela ya mofuta o jwalo hore ho etswe boithuto, ho no ho etswa ho ipapisitswe le ditokomane tse pedi tse leng hore di tsamaisa morero wa metsi a dihlaba, mme re tla bua ka tokomanane e leng hore e netha morero wa metsi a dihlaba kapa nka hlalosa ka hore ke molaotheo kapa molao taelo wa selemo sa 1986. Ebe ke boetse ebe ke boetse ke bua le ka yona selekane seno sa re reng ke treaty e pakeng tsa morero wa metsi ke pakeng tsa naha ya Lesotho le ya Afrika Borwa. Ke tsona tse leng hore ha o sheba ka ga tsona di na le karolo eno eo re e bontshang hore tshebetso ya morero wa metsi a dihlaba mo e leng hore e tla ba le kgahlamelo e leng hore e tla tlisa ditlamorao tikolohong le bathong, e le ke hore e fokotse ditlamorao tseno, mme ho fokotsa ditlamorao tsene di le tikolohong tse leng hore ne di tlotla di ho kwaelwa letlotlo lena la Basotho di le tla tlameha hore di tloswe di phuthwe mono di bewe ka thoko ho sebaka seno. Se ke lebile ke kopa o ko phete melaotheo yane ila ka o kenella. Okay. Ditokomane tseno tse ke buang ka tsona ke molao taelo, ho latela ona melao ya ona e tsamaile buang a ke rena le nakwane ya puso ya Manyesemane a ba le puso ya sesole ho fihlella re ba le ena democracy, mme ka nakwane ne re ba le di-order, mme re na le molao taelo ono wa selemo sa 1986 ka ga sona se kentse taba ya paballo ya tikoloho. Ebe re boetse re ba le selekane se leng hore se pakeng tsa naha ya Lesotho le ya Afrika Borwa, e leng treaty e keneng ke dinaha tsena tse pedi bakeng sa ho etsa morero ona wa metsi a dihlaba, mme ka ho tshwana le yona e ntse na le karolo eno e buang ka taba ya paballo ya tikoloho, mme e le ho tseba hore na ho tlotla go baballwang tikolohong ke mona mo e leng hore ho laetswa boithuto bane be ke bileng ka bona ka ga kgahlo tseno tse pedi. Ke a leboha mme abasi ditabeng tseo di bileng tate o serapa sena se bolokile mefuta e meraro ba no buile ka mefuta ya difate, o buile ka mefuta ya meriana, o boetse o buile ka mefuta e kgabisang. Na hona le dimela tse ding tse sa hlaheng ka hara sebaka se sa tshebetso sa morero di khakeletsing tse teng ka moo kapa di tlile di rapatse dimela tse teng ka moo kaofela ke tse hlahang dibakeng tsa tshebetso sa morero? Serapa sena sa rona se batla se kgetheile ho dirapa tse ding tse leng hore di teng tsena tse reng ke tsa di hlwedilweng kapa di Botanical Garden. Mme ka hara rapa seno sa rona sethathong e ne e le ditlama tse leng hore ne di tswa ka hara kgohlo ya Katse letamo la Katse, mme tse ding di hlaha ka kgohlonyane ya letamo la Hamahale nako e di kwalwang. Empa ha tshebetso e ntse e ya pele re sebetsa re le serapa sa paballo ya dihlwedilweng, ho le a bonahala tlhokahalo ya hore re hle re be le dihlwedileng tse leng hore di hlaha ka hara kgohlo tsenana tse
mohale le katse empa e le hore re kgone hore re bontshe tlholeho ya naha ya Lesotho re na le ditlama tse ding tse leng hore di hlaha ka ntle ho dikgohlo tsena tsa morero wa metsi a dihlaba le ha o le jwalo ka ne ke bontsha hore re batla re fapane le di-botanical garden tse ding tse leng hore di ka ntle ho naha ya Lesotho re bokelleditse ditlama tse leng hore ke tsa naha ya Lesotho fela ha se tse re reng ke matswantle kapa tse re reng ke di-exotic plants ka Setau re na le tsena tse re reng ke tsa lehae fela ka hare ho mane. Ntate serapa se o buang ka sona se boholo bo bokae? Serapa sena sa rona se boholo ba mabala a ka bang 17 a lebala la bolo se boholo ba 17 hectares mme hodima 17 hectares eno no ke bontshe hore karolo e leng hore ya sebetsa e amohela baeti ho tla ba bona buiane ba tlholeho ba naha ya Lesotho re bua ka ditlamatlama ke di hectare tse ka ba 4 fela tse leng hore di dula di sebetswa di kentse ditlama tse leng hore re na le tsona ka rona ya Lesotho. Ha buka o hlalosa boholo ba serapa sena na o ka re manollela hore na mesebetsi e tswang ka hara sona ke efe? Okay. Mesebetsi e leng hore e a etswa ka hara serapa sena na re na le mesebetsi e leng hore e qala ka ntle ho serapa ho fihlella e fihla ka serapeng hobane jwalo ka ha ke bontshitse hore hula ba le mosebetsi wa pele wa ho pholosa ditlama tsane di tliswa ka hara serapa mme boholo ba ditlama tse re nang le tsona ke tsena tse leng hore di tlameha hore ne di hlahiswe kgafetsa mme mosebetsi e leng hore wa etsuwa ka hara serapa sane ke tshebetso ya tlhahiso ya ditlama tsena re dule re na le tsona mme hore re dule re na le ditlama tsena re kgona hore re di hlahise ka hara serapa sane re tswela ka ntle naheng mane mme ke bontshitse hore se re batla re tsamaya Lesotho kaofela re tswela ka ntle naheng mane mono mo re ile naheng re ya teng hore re ile kotula peo e leng hore re tlotla re sebedisa ho hlahisa ditlama tseno tse leng hore re na le tsona ka hara serapa mme jwalo ka ke bontshitse hore e ka ba karolo e re reng ke 4 hectares e leng hore ra e sebetsa karolo eno ya 4 hectares e boetse e arotswe dikoto tse pedi tse nkareng re na le karolo e re reng ke ya tlhahiso kapa tlhahiso ya ditlama tsena tse leng hore re na le tsona ebe karolo ye nngwe e batlang e le kgolo ke leng hore ke mo re beileng ditlama tsena tsa rona hore batho be leng hore ke bahahlaudi bana ba sekolo ba ileng ka boithuto le ka ho fapana ha batho ba ileng ba kgona ho bona ditlama tsena tse leng hore re na le tsona ka hare ho naha tse leng hore ka ntle hore ebe serapa sena se teng ne ba sena ho di bona hobane mane naheng mo e leng hore di fumaneha dibakeng tse leng hore di hole haholo hore batho ba ka atleha ho ya fihla kapa ho di bona. O sa buile ka taba eno ho batho ba phelang mo ba nang le thasello ya ho ba le ditlama tse kapa dimela tse jwalo ka ha ba ntse ba di sebedisa pele morero wa metsi a dihlaba tsa Lesotho o ba teng le ba thusa bakeng sa ho thusa setjhaba seno ke karolo e nngwe ya mosebetsi e leng hore ra o etsa re le Katse Botanical Garden mme mosebetsi ono re o sebetsa ka hore ha se batho bohle bo tla fumana hore bana le thasello ya ditlama mme ke mosebetsi e leng hore o hloka motho a nang le lerato la ona a nang le mamello ya ho etsa mme ho thusa batho ba no hore ba tsebe ho ba le tsona ditlama tsena re ya ka ntle mane ho bona re ba le karolo e re nkang e le dikwetliso ho bona batho ba ikopantseng haholo re tiane le batho be leng bona be re tsema hore ba di sebedisa haholo e leng dingaka tsa moetlo re kopane le bona re ba tshwarele dikwetliso mme re ba kgothaletse hore na o ile ho fokotsa le taba ya sekgahla se leng hore se hodimo sa ho kotula ditlama tsane naheng mane re ba thusa re ba tataisa hore ba be le
di ratswana tse ka reng sena se re nang le sona mane metseng ka ho fapana. Mme re boele re shebe le batjha le batho ba baholo. Le ha ele go tla fumana hore batjha ha se hakalo ba bang le tjantjello e ngata ya hore ba ka kena mosebetsing monana. Le batho ba baholo o fumana hore ha re ile ho bona re fumana batho e leng hore se ba le baholo haholo ba sena matla. Mme ha re ile dingakeng mane ne jwalo ka le bona ba sebetsanang le tsona tlama tsena, ntse re ba kgothaletsa hore ba boele ba kenye le batjha hore ba be teng e be tsela e leng hore ba ba le ditlama tsena le bona, ka hobane karolo e kgolo ya sebaka e se batla inkuwe ke metsi. Mme ha ba fumane ba le teng, re ba thusa ka hore re ba fe sethopo sane ha re kata ho hlahisa ka manene ka jareteng. Re ba fa sethopo seno, re ba fa thipa ya hore ba ka iqalla seratswana seno, mme re tsamaisana tsela le bona ntse re ba tataisa hore na hore ba tle ba kgone ho hlahisa sethopo sane, ba be le seratswana sa bona, ebe ba fokotsa ho ya naheng ho ya lata ditlama tsena. O ile wa bontsha ntate hore ho na le ditlama tseo le di latang naheng, hobane le elellwa hore jwale di ka nna tsa nyamela, ebe le tlo di tswadisa le di atisa ka mona ka serapeng sa Katse. Ebe mo le fumanang hore mefuta eo le batlang e se thefulehile naheng mona le na le meralo efe? Potso ena ha o e botsa ka tsela e tjenana mme ha ba siya ke a kgola e tla batla tle ke hlakise hore na ka tsela ya tshebetso ya rona ha re ya naheng na e ka tsela ya mofuta ofeng. Le botse le jalla naheng kwa re ya naheng jwale jalla le a tlosa ka mona le bo boetse le jala kwana hore di se ke tsa nyamela. Re ya naheng mane nako e re ile naheng re etsa mosebetsi ona ntse re ipapisitse le taba tsa matjhaba hore na hana ha ke hlalosa hore na mesebetsi ya seratswana sa Katse Botanical Garden kapa di Botanical Garden na se tsamaya ka tsela mofuta ofeng, ke boetse ke hlalositse hore mosebetsi o leng hore wa bohlokwa wa mantla ke taba ya paballo e leng conservation, mme ke taba ya ho fokotsa ho timela ha dihlodilweng tsenana mane naheng. Ha e ka re le rona ha re ya naheng ya ba re a kotula, ho bolela hore re kenya letsoho kotulong kapa ho feleng ha ditlama tsena naheng. Empa e le ho fokotsa taba enono, rona ha re ya naheng mane re yo itatela peo fela e ditlama tsena di behang mane naheng, mme ka peo enono re tla be re itlisa ka serapeng sena sa rona. Mme ha e se le ka serapeng, karolo e nngwe ya ditlama tsena tse re tla be re di hlahisitse ke yona e re tla nka hape re isa naheng mane mo re boneng hore e ka re tlama tsena se di batla di thefulehile haholo ho latela hona di hla ka tsela ya mofuta ofeng. Mme tle ke etse mohlala tabeng eno no lombotsa. Re na le setlama so thweng ke lekgalakgaretsana. Tsela e se hlang ka teng naheng ho bonolo hore re ka ya ga nna ga sheba hona se a thefuleha kapa se a ba se ngata kapa se ata ho latela hona se hlaha ka tsela ya mofuta ofeng. Se hlaha ka tsela e leng hore se ntse tlontswana mono mo e leng hore se hlahile teng kapa re ka re ke colony ya sona, mme re kgona hore re ka se bala hore na di kae mono ditlama tseno tsa lekgalakgaretsa. Mme ke teng mo e leng hore re ntse re etsa karolo e le karolo ya conservation, re nka sethopo se seng sa tsona re se kgutlisetsa mane naheng. Ke yona karolo eno e leng hore ra etsa e nngwe ya teng. Ntate, ha o sheba tshebetso ya lona ka kakaretso, o ka re dikatleho tse kgolo tseo le di fihletseng ka hara serapa se ke dife? Re batla re fihletse dikatleho tse mmalwa ka mono ka serapeng, mme nka bontsha fela katleho ya pele e nka e bontshang kore empa e le go jwale di tsamaya ka taba ya puo ena ya Setaung ho feta Sesotho. Ha re bua ka taba ya paballo ya boiyane ba tlholeho, re tla be re bua ka ditlama
di na le mabitso a teng, mme mabitso a nono a beuwe ka mahlofo kapa mekgahlelo. Mme ke bontshe hona le ntho tse re reng ke di-species. Di-species e tla be le ho fapana ha ditlama tseno ho latela mekgahlelo ya tsona le malapa a tsona a tla ba le ka hodimo. Mme hona jwale re na le di-species tse ka bang 96 tse re nang le tsona ka mono ka serapeng sa rona. Mme ha re na le di-species tseno tse ka bang 96 ka ho fapana, re na le sethopo kapa di-seedlings tse ka fetang 45,000 over 45,000 ya di-seedlings tse leng hore di tlasa di-species tse ka bang 96. Mme taba eno re nka e le katleho e kgolo e leng hore re na le yona. Mme ha ke feta eno ya taba ya dipalopalo tseno tse leng hore re na le tsona, re atleile ho hlahisa, re ntse re di hlahisa ka peo, re atleile ho hlahisa ditlama tse ding tse leng hore batho ba bang ba botsa hore na tlama se le se hlahisitse ka peo kapa ka ho thweng ke di-cuttings. Le di-cuttings ke tsela e nngwe re hlahisang ka teng, mme re hlalosa hore kaofela di le tjena re di fumane ka peo. Tsa di-cuttings ke tse fokolang tse leng hore ke tsena tse re reng ke tsa patsi. Mme ye nngwe hape ya katleho ye nngwe e kgolo e leng hore serapa sena se fihletse ke ya hore ebe se atleile hore se hlahise lekgala kgaretsa ka bongata. Ke katleho e kgolo hobane ha re bua ka lekgala kgaretsa re bua ka ntho e re reng ke National Flower of Lesotho. Re re ke National Flower of Lesotho ha e tla kgethwa jwalo hobane ha re bua ka lona ke lekgala le leng hore ka tlholeho o le fumana ka hara naha ya Lesotho fela. Ka ntle ho naha ya Lesotho ke mo e leng hore le isitswe teng, le phela e le sethopo kapa e leng mo e leng hore le itlhaetse fela ke ka hare ho naha ya Lesotho. Mme e ne le lekgala le leng hore le batla le sa hlahiswe ha bonolo, empa Katse Botanical Garden e atleile ho hlahisa lekgala leno ka dipalo tse leng hore di hodimo haholo. Mme katleho eno ke ya bohlokwa ka hara naha ya Lesotho e se Katse Botanical Garden fela hobane le fukuditse le kgahlamelo e ngata ya ho le kotula mane naheng le rekiswa, hobane ke e nngwe ya matlotlwana ya Lesotho e leng hore batho ba la rata haholo, mme ba le kotula haholo naheng ho le ka fumanang le timetse kapa le fedile. Mme ke tsona dikatleho tse re nang le tsona mane. Tshebetsong ya lona le sebedisa maano a feng a matjhaba, international standards and best practice, a le tataisa hore na moo ho nang le ditlamorao tsa mofuta ona na le tlameha ho atamela tshebetso jwang ho bebofatsa sekgahla sa teng? Ho ba le serapa senana tsela e ntse re sebetsa re ipapisitse le maano a matjhaba. Re na le selekane naha e kene selekane sena se re bitswang ke Convention on Biological Diversity, CBD. Mme hara convention eno e bua ka taba ya paballo ya dihlodilweng, e bua ka taba ya access and benefit sharing. Nako yohle ha ntse re etsa taba ya paballo ya dihlodilweng, re ntse re etsa re ipapisitse le di-convention e ka reng eno e ke e hlahisitseng. Re boetse re na le convention e leng hore re ipapisa le yona ya ke Treaty Highlands ya Plant Genetic Resources for Food and Agriculture, ke e leng hore e ntse tataisa taba ya ho tshwara ditaba tsa dipeo. Mohlala ha ke fihlella hona tabeng ena taba tsa di-standard and protocols tse leng hore re a di latela. Nakwane re a naheng manene ha re fihle re nka peo eno fela e le jwalo, ho na le tsela e leng hore re nka ka teng. Re tla be re sheba hore na hara baka seno se leng hore re ho sona ke peo karolo difeng tse leng hore di na le peo,
mme ha re etse hore setlama se le seng ebe re kotula peo eno sona kaofela re tla nne re nke setlameng sena re o fetele o se seng re fetele o se seng mme nako eno e ntse re nka peo eno mono re boetse ntse re ngola hore na e tswa sebakeng sa mofuta ofeng se jwang e le hore le nako e tlang haeba o hloka ho sebedisa peo ya mofuta o jwalo e be le hore ho a tsebala hore na e tswa hokae nako e leng hore se re bolokile mane Katse Botanical Garden. Na ntate hona le dirapa tsa dihlodilweng tse ding tsa dinaha tse ding Botanical Gardens tseo le nang le tshebedisano mmoho le tsona? Hona le dirapa tsa mofuta o jwalo mme ke dirapa tse leng hore ke tsa matjhaba kapa di ka ntle ho naha ya Lesotho. Ka hare ho naha ya Lesotho re sebetsa le National University of Lesotho hobane ena le Botanical Garden ya yona e nyane bakeng sa boithuto ba bana ba sekolo. Ka thoko mono re sebetsa le metswalle ya rona ya di Botanical Garden tse ding gore metswalle ka tsela hore ke Botanical Garden ke metswalle re na le ya Germany e bitswang Munich Botanical Garden re be le ya America yo twin ke Denver Botanical Garden ke tsona tse leng hore ntse re sebetsa le tsona ha jwale. Melemo e le fumana tlasa sebedisano mmoho e ke ho ba le melemo e mengata e leng hore ga e fumana di Botanical Garden tsena tse ke di hlalositseng hobane ha o ka sheba taba tsa di Botanical Garden ke tse leng hore ha se ha bonolo o tla fihla o ya sekolo mane ebe wa rutwa hore na hana ho tsamaisa Botanical Garden e tsamaiswa ka tsela mofuta o bang e tshwanetse e be le eng empa di Botanical Garden tseno se di batla di le pele haholo ho hona jwalo ka re ntse re le Botanical Garden e leng hore e a hola ho latela ho tseno di le mo dingata. Ha ke etsa mohlala wa Katse Botanical Garden neletsano taba e bontsha hore nako e se ketang ho qala ne se beuwe ka tlase ka mane mo e leng hore ho tlase ho batho ba ka fihla e le teng mo e leng hore ho beuwe ditlamao batho ba di bone empa ka thuso le boeletsi ba Munich Botanical Garden ile a letsa hore ha ra tlameha hore mona mo se re ntse pontsho ya ditlamatlama ebe e tlase mo e leng hore batho ba tla fihla hobane boholo ba batho be leng hore ba tshakela di Botanical Garden ke batho ba seng ba hodile ha re nyolle re tliseng hodimo mona mo e leng hore motho e mong le mong o tla ba le mokgwa wa ho fihla ha bonolo a sa kgathale ke karolo e nngwe ya di botsebi kapa tataiso e leng hore re a e fumana ho tswa ho tsona ho tswa ho bakgotsi bana ba rona e nngwe e ntse re fumana ho tswa ho bona ke tsela ya tlhaiso ya ditlama tsa rona nakwane e leng hore re hlahisa dipeo tse re tswa di latana hemane hona le dipeo tse ding tse o tla fumana hore ha re le mona di hlile di re fa bothata hore di ka hlaha empa ka tataiso le botsebi ba bona nako e leng hore ba re tjhaketse kwano be ba re thusa hore tsena di hloka hore mohlomong tse ding ba bontsha hore tsena di hloka hore le di tjhesa e ga re ka ho di sebedisetsa mollo ebe di a hlaha hobane mane na he mo di leng teng o tla fumana hore kana ko engwe ya selemo di na le hore di fumane mollo nono ebe di khona hore di hlaha mme ke tse ding tsa melemo e leng hore ga e fumana e ho tswa ho bona ya tataiso. Ke ya le bohantate ha o hlalosa mosebetsi wa lona ka hare ho serapa se o fana ka maikutlo a hore e hlile ho na le boithuto bo matla bo tlameha ho boetswe ba mefuta ya dimela e teng ka moo tshebediso ya tsona na e ka ba jwang mme ka hare ho puisano ya rona letsatsi na ka jeno ile a bua ka taba ya boithuto eo o ne bua ka taba ya research na ho na le merero kapa meralo ya hore ho tlobe le batho ba ka etsang boithuto bo tibileng ka mefuta ya dimela e ka moo ba tse ka thusang bokamosong ba bona di ka sebediswa jwang? Boithuto ba taba ya tshebediso ya tsona ha re soka re ba le botsebi bo bokalo ba hore re ka ba le boithuto ba mofuta o jwalo karolo e leng hore re na le yona fela e leng hore ile ba karolo ya
ha o no ho se ho sebetswa hore ebe serapa sa dihlwedilweng ho ile ha sebetswa mmoho le dingaka tsa moetlo tse leng hore di ile nne tsa tataisa hore na setlama sena ha se le tjena se sebetsa eng, mme tsela e leng hore ba ne ba fana ka taba hangata ditlama tsa rona ha di sebediswa le tse ding, empa bona ne ba fana fela hore setlama sena se sebediswa bakeng sa ntho e itseng. Empa boithuto be leng hore rona ka mane re kene ho bona haholo ke ba hore re shebe hore na ditlama tsena ka mefuta ya tsona ho bonolo ha kae hore re ka di hlahisa re etsa stop. Ke yona ntho e re sebetsanang le yona haholo e leng hore le teng ntse re buleile hore mohlala jwalo ka ke bontshitse hore re sebetsa le National University of Lesotho ka ditabeng tsa biology department. Haeba ba na le thahasello ya hore ha re hlahisitse setlama se itseng ka bongata ba ka fihla ba kgona hore ba tlo sheba na ke karolo e feng e leng hore e phekola eng, re kgona hore re ka sebetsa le bona jwalo ka ele bomphato wa ona tshebetsong ena. Fela tabeng tsa di-research teng re atlehile hore re hlahise ditlama tse mmalwa tse leng hore nako ya ho feta ne ntse di sa hlahiswe, mme ke nka ele engwe ya boithuto bo e leng hore re bo fihletse. Ho na le ditaba tsa hore ho bonahala ho na le dimela tse hohelang bo dinonyana tse hohelang bo dinotshi ka mono e leng hore ke melemo e meng eo batho ba ka tsebang hore ba be le thahasello ya ho rua bo dinotshi ba ka tseba hore na ke mefuta e fe mohlomong ya ditlama e ba ka e lemang hore ba tle ba tseba hore ho be le dinotshi na ile ditaba tseo di jwalo ntate. Ke a kgola tabeng eno ya mofuta o jwalo ke taba o tseba hore hana dinotshi ke ntho tse ratang dipalesa dio momona dipaleseng mono, mme ha re na le difate kapa ditlama tse leng hore di beha dipalesa tse ngata ke ka tsona e leng hore di ka kgona hore di hohele dinotshi. Mme ke taba ya boithuto ba ntse re le ka mono hore tlama se ka reng se itseng se bonahala se na le thunthung tse ngata tse leng hore di hohela dinotshi. Mohlala ho ntsona le difate tse o tla fumana hona nako e dithuntseng ha ke tsela ya batho hangata be ba elellwe nako e thuntseng le lothwane o tla fumana ho karolo eno no e leng hore di hona teng ho ba le dinotshi tse ngata tse bang teng. Ke a kgola ke yona ka tsela e ba ke a leboha ntate go latela go pharalla ha tshebetso ya lona ka hara serapa sena ntate o tlameha ho na le diqholotso tseo le kopanang le tsona ebe tse ding tsa diqholotso tseo le kopanang le tsona ke difeng hlomo ka bosweu le go bolella hore na meralo eo le nang le yona ke efeng ho bebofatsa sekgahla sa tsona. Diqholotso di batla di le teng, re na le diqholotso tse o tla fumana hore tse ding tsa tsona di ka hodima rona re le batho re ka di laola. Mme ha ke etsa mohlala ke tla etsa mohlala wa phetophetoho ya boemo ba lehodimo. Ke bontshitse hore naheng mane ne re lata peo, mme hore peo e be teng ditlamatlama di tlameha hore di thunye di qete ho thunya di tsebe ho etsa peo. Mme hona jwale o ka fumana hore ditlamatlama di thuntse nako e di thuntseng wa bata, ha o keta ho bata se di senya thunthunyane pele e ka etsa peo. Mme ba qholotso eo dimo hobane ha re sa hlola re fumana peo tlamatlameng tsa mofuta o jwalo. Ho bolela hore re tla emela lemong se tlang, le lemong se tlang ha o ntso etsahala ka mofuta o jwalo o ka fumana hore se re hlolwa hore re ka hlahisa setlamatlama sa mofuta o jwalo. Qholotso e nngwe e leng hore e teng ke ya dikokonyana kapa mafu e leng hore a fihla serapeng seno sa rona. Mohlala ho ile etsahala hore ka selemo sa bo 1819 re ile ra emisa ho hlahisa lekgalakgaretsa ko ra hla emisa ho hang stop sene ga na le sona ga se emisa ho hang e le hobane ho na le lefu le leng hore ne re sitwa ho le laola re sa tsebe na le tswa kae.
mme ke diqholotso tse leng hore re kile ga di fumana kapa di teng tsa mafu e leng hore a ba teng. Mme ho laola taba ya qholotso tsa mofuta o jwalo tse ke bontshang hore ke tsa mafu mane jareteng, re ntshitse kapa re iketseditse leano la hore na re ithutile hore setlama se itseng se hlaselwa ke lefu la mofuta o feng ka nako e feng, mme ho fokotsa taba ya lefu leno re leka hore re hle re le kenye tshebetsong ya ho le treata e sa le nako le pele le ka la kena. Mme ke taba tsa di ngodileng tse leng hore re na le tsona hore na hore re laole tshebetso ya mofuta o tjenana re tla e sebetsa ka tsela ya mofuta o feng, mme re sebetsa ka re na le ntho e reng ke preventative and maintenance plan ya rona e leng hore ha e le jwalo re sebedisetsa bakeng sa ditlama tsena tsa rona, mme re boetse re sebedisetsa bakeng sa mehaho e leng hore e teng ka hare ho serapa sa rona. Hobane hore re fihlele taba ya tlhahiso ya ditlama tsa rona, re boetse re na le mehaho kapa infrastructure e leng hore ke yona re thusang hore re be le ditlama tsena, mme e tlameha hore re dule re maintaina boholo ba nako. Ya le bohantate ka seabo seo bileng le sona ka tlisong ya lenaneo la kajeno, mohlomong ka reng fela ha o phethela. Ke a kgola ha ke akaretsa taba tsena tse ke di buileng kapa hona ho di phethela, nka bontsha fela hore ke ipiletse ho setjhaba sa rona sa Basotho hore letlotlo lena le re nang le lona la tlholeho ke la bohlokwa haholo. Re ke re fokotseng ho kotula ka matla mane naheng hobane le a timela, mme e le hore ba tlenne ba kgona hore ba be le tsona ditlama tsena tse leng hore ba na le thahasello ya tsona. Ka tsebo botanical garden e teng manene e hlahisa ditlama tseno ka mefuta ka ho fapana. Tlama tse ding di a rekisetswa baeti ba rona ba ile mono, tse ding re di isa naheng mane e le taba yona ya paballo ya boiyane ba tlholeho. Mme be bang ba na le thahasello kapa takatso ya hore ba ka ba le dirapana tseno, ba ka ratamela re ba tataise hore na hana diratswana tsena di ka sebetsa ka tsela mofuta ofeng. Se ke lebile merasi ba bui ha re le mothati mona re fihla pheletsong ya kgaolo ya 14 la tseba ka morero, mme re tla kopa maikutlo a lona a hore kopang hore le a romelle le boteng la rona la LHD Facebook page le YouTube ho fihlela re teanang hape kgaolo tse latelang tsa tseba ka morero re a leboha.